فعلين شبه بعض قوي، نفس المعنى ونفس الترجمة، بس استخدامهم مختلف تماما. wissen وkennen، والاتنين بمعنى يعرف. wissen بمعنى يعرف معلومة. Ich weiß, dass du müde bist. Ich weiß, dass du müde bist. Weißt du, wann der Bus kommt? Weißt du, wann der Bus kommt? وفي الأغلب wissen بتيجي مع الحاجات اللي احنا مش متأكدين منها أو اللي احنا عارفينها من برا، مش حاجة احنا واثقين منها. لكن kennen اللي بمعنى يعرف شخص أو يعرف مكان. kennt viele Leute. kennt viele Leute. Ich kenne ihn gut. Ich kenne ihn gut. وزي ما لاحظتوا kennen لازم يجي معاه مفعول به. Ich kenne ihn، لكن ما ينفعش أقول ich kenne. عكس wissen. wissen ممكن تستغنى عن المفعول به بتاعها. ممكن أقول ich weiß nicht. Kannst du mir bitte in die Kommentare sagen, was ist richtig? Ich weiß dieses Wort oder ich kenne dieses Wort.